مصطفى مصطفى متبعون للصفا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Alhamdulillah. Hikmah yang ke-65 daripada kitab Al-Hikam disusun oleh Al-Imam Ibn Athaillah As-Sakandari. Qala radhiyallahu anhu, min jahlil muridi an yusi' al-adab fatu'akhkhar al-uqubatu anhu fayaqul law kana hadha su'u adabin laquti'a al-imdadu wa la ujiba al-ib'adu faqad yuqta al-madadu anhu wa huwa la yash'ur walau lam yakun illa man'ul mazid wa qad yuqamu muqam al-bu'di min haythu la yadri walau lam yakun illa an yukhalliyaka wa ma turid. Di antara kejahilan seorang murid yang menginginkan murid, maksudnya orang yang menginginkan kebaikan. Katanya, di antara kejahilan seorang murid, yaitu ia bersikap adab yang buruk, akan tetapi hukumannya tidak dipercepat kepadanya. Si murid tadi berkata, kalau perbuatan aku ini adalah adab yang buruk, maka tentunya aku tidak diberi tambahan pemberian oleh Allah. Dan pastinya aku akan dijauhkan oleh Allah daripada zatnya. Kadang-kadang pemberian itu dihentikan oleh Allah kepadanya dalam keadaan ia tidak merasa kalau tidak diberi. Walaupun hanya sekedar tiada penambahan pemberian. Dan kadang-kadang seseorang itu diletakkan jauh dari Allah sementara ia tidak menyadari, walaupun hanya sekedar dibiarkan ia dengan apa yang diinginkan. Ini nak paham, ni kena baca banyak kali baru kita boleh paham. Berbicara tentang adab tidak baik kepada Allah, akan tetapi Allah masih memberi kepadanya, walaupun dia tidak beradab kepada Allah. Katanya, bahagian daripada kebodohan seseorang dengan sikapnya yang tidak beradab kepada Allah, tapi Allah masih memberi kepadanya. Tidak beradab kepada Allah dengan pemberian yang Allah kasih, dengan nikmat yang Allah kasih, tapi masih Allah manjakan, tapi Allah masih beri. Lalu, orang yang tidak beradab tadi mengatakan, kalau aku ni tak baik adabnya kepada Allah, maka pasti Allah tak akan memberi. Tapi aku dengan kurang adab pun Allah masih kasih. Ini bahagian daripada kebodohan seseorang yang menganggap dirinya dengan tidak beradab, tetapi masih diberi. Katanya kalau memang aku tak adab kepada Allah, Allah tak akan kasih. Tapi dengan sikap aku ini Allah masih kasih. Bermakna perbuatan aku bukan adab yang buruk lah kepada Allah. Lebih kurang macam tu. Ini bahagian daripada kejahilan seorang murid. Dan kalau aku betul tidak beradab kepada Allah, mestilah Allah jauhkan aku daripada dia. Tapi ini tidak. Rezeki masih dikasih, kepandaian masih diberi, kesehatan masih dikasih, kemudahan masih diberi, walaupun dengan tidak beradab. Tidak beradab di sini, tidak bersyukur, menggunakan nikmat bukan pada tempat, tapi masih diberi terus oleh Allah. Kata Syekh mengatakan, ada kalanya seseorang itu dihentikan pemberiannya oleh Allah dalam keadaan ia tidak sedar, walaupun tidak diberi, walaupun dihentikan pemberiannya. Macam mana?
dengan tidak ditambahkan nikmat oleh Allah kepadanya, itu sudah satu pemberhentian nikmat dari Allah. Yani orang kalau tidak ditambah nikmat oleh Allah, ia bermakna sudah dihentikan pemberiannya oleh Allah. Apa sebabnya? Karena Allah sentiasa akan menambahkan nikmat kepada orang yang bersyukur. Kalau tidak bersyukur akan dihentikan nikmat. Dengan tidak bertambahnya nikmat yang diberi oleh Allah kepadanya, ia adalah merupakan satu diberhentikannya pemberian oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, ada kalanya seseorang itu dijauhkan oleh Allah daripada Allah tanpa dia sadar. Kalau dirinya dalam keadaan jauh, dengan dia dibiarkan oleh Allah untuk menghadapi masalahnya sendiri tanpa dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu tanda orang yang dijauhkan oleh Allah daripada Allah Subhanahu wa taala disebabkan perbuatan su'u adabin, sikap tidak adab kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini berbicara tentang sikap Allah kepada hamba yang disalahfahami oleh hamba. Pemberian Allah kepada hamba yang hamba itu keliru memahami pemberiannya Allah. Manusia diberi segala-galanya oleh Allah. Ilmu, Allah yang kasih. Kesehatan, Allah yang kasih. Rezeki, Allah yang kasih. Segala-galanya Allah yang kasih. Tapi tidak semua orang menyikapi pemberian Allah dengan betul. Ada kalanya ilmunya digunakan untuk perkara yang tidak betul. Ada kalanya ilmunya adalah untuk merosakkan. Ilmunya untuk zalim. Ilmunya untuk memudaratkan kepada orang lain atau kepada dirinya sendiri. Diberi sehat, kadang-kadang digunakan untuk hal-hal yang tidak disenangi oleh Allah. Diberi harta, kadang-kadang digunakan untuk hal-hal yang dimurka oleh Allah. Dia menggunakan nikmatnya Allah bukan pada tempat yang Allah suruh. Ini sikap su'u adabin. Sikap tidak sopan, tidak beradab kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sikap tidak sopan ini ada kalanya disikapi oleh seseorang itu dengan menyadari kalau dirinya tidak sopan kepada Allah lalu insaf. Ada kalanya seorang itu tidak menyadari sehingga menganggap dengan sikap tidak sopan kepada Allah dengan masih diberi oleh Allah menganggap dirinya sopan walaupun dalam keadaan tidak sopan, walaupun dalam keadaan tidak beradab kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun masih diberi sehingga dia menyangka aku masih diberi kebaikan oleh Allah, berarti perbuatan aku bukan perbuatan su'u adab, bukan adab yang tak baik. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Kahfi. Itu adik-beradik atau sahabat dengan sahabatnya, yang satu kaya, yang satu miskin. Si kaya punya tanaman, punya kebun, ada korma, ada anggur, ada tumbuh-tumbuhan yang lainnya. Yang satu lagi miskin. Si miskin datang kepada si kaya, meminta satu pemberian. Si kaya mengatakan, dulu kamu sama-sama dapat warisan seperti aku, tapi kamu gunakan duit kamu bagi sedekah. Aku gunakan untuk invest. Jom, mari tengok. Dibawa dia punya saudara tu, masuk pergi ke kebunnya. Tengok kebun aku ni. وَدَخَلَ جَنَّتَهُ وَهُوَ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ قَالَ مَا أَظُنُّ أَن تَبِيدَ هَذِهِ أَبَدًا. Dibawa kawannya, pergi masuk kebun. Coba tengok. وَدَخَلَ جَنَّتَهُ. Dia masuk kebunnya. وَهُوَ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ. Yang masuk kebun tu zalim kepada dirinya sendiri. Di manakah letak kezalimannya? Dia mengatakan, مَا أَظُنُّ أَن تَبِيدَ هَذِهِ أَبَدًا. Ini aku punya tanaman, aku punya kebun, aku punya buah-buahan sini. Nanti kalau aku jual, ini kekayaan yang tidak akan habis. Kekayaan yang tidak akan habis. Dia di sini kufur, nikmat. Sombong, tidak mengingati siapa yang bagi dia itu nikmat. Tapi masih diberi kekayaan, masih diberi oleh Allah Subhanahu wa taala segala kenikmatan. Kemudian
Lebih daripada itu, dia kata, wa ma adhunnu sa'ata qa'imatan. Aku yakin pun kiamat tak akan terjadi. Sebab dia risau, kalau kiamat terjadi akan habis dia punya kekayaan. Baik dia nafikan hari kiamat supaya dia sok sendiri dengan keyakinannya yang menipu kepada dirinya sendiri kalau kekayaannya tidak akan habis. Berapa ramai orang tertipu dengan kekayaannya sendiri sehingga tak mau pikir mati. Dia tak mau pikir hartanya hilang. Dia tak pikir ada musibah yang akan menimpa serta-merta kepadanya. Dia mahu hartanya tak mahu hilang. Sehingga apa saja yang boleh membawa pemahaman akan binasanya harta, dia tak mau pikir. Walaupun itu fakta, walaupun itu realiti. Siapa yang tak berfikir atau tak yakin kematian itu datang? Semua datang. Semua tahu. Tapi tak semua yang mahu berfikir tentang kematian. Apa sebab? Kalau berfikir dia tak boleh nikmat hidup. Macam mana nak menikmati harta aku? Kalau aku pikir mati, nanti aku mati, aku tak boleh menikmati kepada harta. Sudah tak mau pikir. Dengan demikian, dia tipu dirinya sendiri. Bukan kalau dia tak pikir mati itu tak datang. Tetap dia akan datang. Ini keadaan seseorang yang dia diberi nikmat, tapi dia buruk adabnya pada Allah. Katanya, wa ma'adhunnu sa'ata qa'imatan. Hari kiamat pun tak akan terjadi. Apa sebab? Kalau terjadi, harta aku hilang. Aku tak boleh menikmati. Kemudian dia pikir balik. Macam mana kalau kiamat terjadi? Tengok macam mana orang nak tipu kepada dirinya sendiri. Katanya, wala in rudittu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Kalau kiamat pun terjadi juga, aku tetap akan kembali kepada Allah dalam keadaan aku diberi kebaikan oleh Allah. Yakni tidak mahu melihat dirinya binasa, tertipu dengan nikmat, sehingga masih walaupun dia dengan tidak bersyukur kepada Allah, walaupun mengingkari hari kiamat, walaupun tidak berfikir cara menggunakan harta dengan baik, walaupun dengan maksiat-maksiat tadi, masih dia mengatakan, kalaupun kiamat terjadi dan aku dibangkitkan di hadapan Allah, Allah pasti sayang kepada aku. Apa sebabnya? Sebab kalau Allah tak sayang pada aku, macam mana dia bagi aku nikmat? Macam mana dia bagi aku harta? Macam mana bagi aku kekayaan ini semua? Kalau aku di dunia diberi kekayaan ini semua, di akhirat pasti aku diberi juga. Mentalitinya seperti itu. Ini orang yang dia su'u adabin ma'allah. Dia orang yang dia buruk adabnya pada Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga dia jauh dari Allah tanpa dia sedar. Dia tidak diberi barakah pada rezeki tanpa dia sedar. Ini disebabkan buruk adab kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Apa yang berlaku kepada orang itu? Dilingkupkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dia punya kebun, dia punya tanaman, dia punya korma, dia punya anggur. Semua tumbang dalam sekelip mata. Baru dia sedar, andailah aku tidak sombong, andailah aku tidak kufur, andailah aku ini tidak buat ini. Setelah apa? Setelah dihukum oleh Allah. Apa sebabnya? Buruk adabnya kepada Allah pada nikmat yang diberi oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Kata Syekh Ibn Atha'illah Sakandari di sini mengatakan, di antara kejahilan seorang murid adalah punya buruk adab kepada Allah, ke atas apa yang diberi oleh Allah, namun tidak dihukum langsung oleh Allah, dan dia menyangka tidak dihukumnya oleh Allah terhadap diriku dengan apa yang aku buat kepada Allah, bermakna perbuatan aku tak salah. Maka dia pun meneruskan perbuatan buruk adabnya kepada Allah tanpa disedari dia sudah jauh daripada rahmatnya Allah. Dia sudah dihukum dengan hukum yang tersembunyi. Hukuman ini ada dua. Ada hukuman yang nampak, ada hukuman yang tersembunyi. Hukuman yang nampak, Allah hantarkan bala terus. Kalau kaya terus hancur. Kalau dia zalim dengan kekuasaannya, terus diambil kuasanya atau dibinasakan. Ada hukuman yang bersifat tersembunyi. Hukuman tersembunyi ini lebih dahsyat daripada hukuman yang jelas. Hukuman tersembunyi, dia buat ingkar, dibiarkan makin berbuat mungkar.
Dia zalim, diberi keluasan untuk sentiasa berbuat zalim. Dia jahat kepada orang, lah diberi kemudahan untuk melakukan kejahatan. Tak ada sakit, tak ada problem, tak kena tangkap walaupun demi kejahatan. Dia korupsi, semakin dibuka pintu untuk korupsi yang selagi banyak. Ini pun bahagian daripada azab al-khafiyah. Azab yang tersembunyi, dan ini lebih dahsyat daripada azab-azab yang lain yang cash diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti Allah berikan kepada Qarun. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Itu Qarun dibelah bumi, masuk dia dengan hartanya sekali. Ada ditenggelamkan oleh Allah. Ada orang yang dihukum oleh Allah dengan azab yang khafi, yaitu al-hijab. Diberi hijab oleh Allah untuk dia tidak sedar. Ditutup oleh Allah hatinya untuk dia sedar. Yani sama sekali tak boleh lagi insaf dengan perbuatannya. Dan ini adalah seburuk-buruk azab. Kata salah seorang arifin mengatakan, Allah mahma tu'adzibna fala tu'adzibna bidhullil hijab. Ya Allah, kalaupun engkau nak hukum aku, janganlah engkau hukum aku dengan diberi hijab. Kalau ditutup dengan hijab, dia tak sedar. Dekat ke, jauh ke, dengan Allah sayang dia ke, tak sayang dia ke, pasal dengan hijab itu. Dia tak sedarkan diri. Hadza seburuk-buruk azab yang diberikan oleh Allah kepada seseorang. Faham tak? Dahulu ada seorang bernama, saya ingat namanya Tha'labah. Dia hidup susah. Lalu dia datang kepada Nabi minta, ya Rasulullah doakan saya jadi orang kaya. Kata Nabi Tha'labah, engkau hidup berkecukupan dan bersyukur, lebih baik engkau hidup bermewah-mewah, engkau tak mampu nak pikul. Kata Tha'labah, dia paksa lagi, doakan aku. Aku kalau kaya, aku akan sedekah, aku akan ini, aku akan itu. Nabi ulang sekali lagi. Engkau syukur dengan sedikit, lebih baik daripada engkau tak mampu nak pikul kalau diberi banyak. Dia paksa lagi. Tak mahu menerima apa nasihat. Akhirnya, Nabi doakan dia karena dia punya minta seperti itu. Maka dia pun memiliki kekayaan yang luar biasa. Beli kambing, jantan dan betina, beranak pinak sampai banyak. Akhirnya dia dah sibuk dengan kambingnya. Yang dulunya rajin pergi ke masjid, dah Jumat sekali pergi ke masjid. Semakin banyak kambing, makin sibuk dia mengurus. Sampai tiba waktu untuk keluarkan zakat, maka dihantarkan seorang untuk pungut zakat daripada Tha'labah. Kata Tha'labah, aku nak fikir dulu ni. Dia fikir pasal apa? Kambingnya banyak. Maka yang dikeluarkan pun juga banyak. Kalau duit itu zakat 2,5% daripada 100,000, maka yang dikeluarkan hanya 2,500. 2,500 okeylah, pejamata lah. Kalau 1 juta, kalau 1 bilion, dia fikir macam mana aku nak lari zakat yang sebab tak keluarkan zakat. Bagi kepada isteri aku nanti kasih balik, walaupun lari pada zakat pun juga macam-macam hilah digunakan. Nak tipu siapa? Nak tipu diri sendiri. Maka dia pun nanti aku nak fikir dulu. Dia pergi tempat lain untuk utusan ambil zakat daripada orang lain. Patah balik bagi Tha'labah. Katanya ini macam teks lah dikenakan. Aku kena fikir sekali lagi. Dulu masa miskin, aku kalau kaya aku buat. Sekarang sudah diberi kaya, masalah. Orang itu datang, yang diutus oleh Nabi untuk pungut zakat, tak nampak ada kambing dibawa daripada Tha'labah. Karena Tha'labah kalau keluarkan zakatnya adalah banyak. Daripada 40 ekor kena 1 ekor. Kalau 400, kalau 4,000, kalau 40,000, kalau 400,000 kambing yang dipunyai, berapa kena dikeluarkan? Kecuali hatinya orang kalau penuh dengan iman kepada Allah dan percaya kepada Allah dan tahu semua benda adalah harta ini miliknya Allah Subhanahu wa taala. Maka orang itu pun yang diutus oleh Nabi kembali kepada baginda Rasulullah, kemudian memberitahukan apa yang dikatakan oleh Tha'labah. Kata Nabi, wahai Tha'labah, celaka dia. Sampailah turun ayat dalam surat Taubah melarang Nabi untuk terima sedekahnya Tha'labah.
Tha'labah nak bergeser dekat, kata Nabi aku dilarang. Sampai Nabi wafat, datang Sayyidina Abu Bakar menjadi khalifah. Tha'labah datang nak bagi, kata Abu Bakar mengatakan, Rasulullah tak ambil macam mana aku nak ambil. Zaman Sayyidina Umar, Sayyidina Umar mengatakan 2 orang sebelum aku tak ambil macam mana aku nak ambil. Alas. Faham dong? Apa sebabnya? Disebabkan oleh kerana su'u adab. Tidak beradab kepada Allah atas apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya, ditolak akhirnya oleh Allah Subhanahu wa taala daripada kekayaannya, tak bermanfaat pun. Faham dong? Hada sampai di zaman Sayyidina Uthman bin Affan meninggal dunia, di zaman Sayyidina Uthman bin Affan. Dan dalam hal ini kita melihat bagaimana sikap buruk adab kepada Allah itu mengundang hukuman berupa hijab, ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala hatinya. Walihada kenapa dalam doa yang dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam wala takinna ila anfusina sarfata ain, ya Allah janganlah engkau serahkan diriku untuk diriku walaupun satu kedip mata. Yani kalau seorang diserahkan oleh Allah kepada dirinya sendiri, tidak ditolong oleh Allah, dia akan hanyut binasa tanpa dia tahu. Walihada kata di sini mengatakan di antara kejahilan seorang murid disebabkan buruk adabnya kepada Allah lalu tidak dihukum oleh Allah, dia mengatakan kalau aku buruk adab pada Allah pastilah Allah tak beri. Tapi dengan aku buruk adab, Allah masih kasih. Kalau aku adabnya buruk kepada Allah, mestilah aku dijauhkan oleh Allah. Tapi aku dekat dengan Allah sebab masih disayang dengan diberi nikmat. Tengok cara berfikirnya kan. Maka dijawab, dia tidak sedar dengan adabnya yang buruk kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan nikmatnya itu tidak diberi tambahan atau tidak diberi barakah. Nikmat ini ada barakahnya. Kalau barakah tidak ada pada nikmat, intabih. Hati-hati pada nikmat kalau tak ada berkat. Khawatir itu nikmat akan menjadi malapetaka kepada orang itu. Macam mana nikmat yang tak ada berkat? Kalau nikmat digunakan bukan pada tempat, maka itu boleh menjadi nikmat yang tidak berkat. Nikmat kalau tidak diguna pada tempat, boleh ia menjadi satu pemberian tak ada berkat. Oleh sebab itu kalau dapat nikmat, tengok ke mana kita nak guna nikmat tu. Nah, yang pertama, kadang-kadang pemberian itu tidak diberi oleh Allah kepada seseorang, yaitu dengan dihilangkan keberkatannya, itu sudah merupakan satu adab. Ada kalanya seseorang itu dicampakkan jauh oleh Allah tanpa dia sedar, dengan dia diserahkan kepada dirinya sendiri. Yani Allah tak campur tangan lagi dah. Dia apa dia nak buat, apa kau nak. Peduli apa? Macam itulah. Tak dipedulikan lagi oleh Allah, dan itu ada seburuk-buruk hukuman yang tersembunyi dari Allah kepada seseorang. Faham dong? Hadza berkenaan dengan hukuman yang jelas dan hukuman yang tersembunyi. Hukuman yang jelas berupa kebinasaan, hukuman tersembunyi adalah berupa hijab, ditutup hati itu untuk sedar. Walihada kata al-Imam Sayyidi Abul Abbas. Sayyidul Abbas ini anak muridnya al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili. Katanya, kullu su'u adabin yuthmiru laka adaban ma'allah fahuwa adabun. Setiap sikap buruk pada adab antara kamu dengan Allah yang menimbulkan keinsafan kamu ke atas buruknya adab, maka insafnya kamu atas buruk adabnya kamu itu adalah adab kamu pada Allah. Yani kalau dia insaf atas buruk adab. Yang problem adalah kalau orang tidak mahu insaf dengan sikap adabnya yang buruk kepada Allah Subhanahu wa taala. Diberi nikmat tak bersyukur, diberi sakit tak sabar, diberi kemudahan tak mau memanfaatkan, diberi tanggungjawab dan amanah tidak ditunaikan dengan sesuai apa yang dipikul olehnya. Ini su'u adabin, buruk adab pada Allah Subhanahu wa taala. Kata Imam Abdurrahman As-Segaf mengatakan, man laysa lahu adab fahuwa dub.
Orang yang tak punya adab dia macam beruang. Hakikat muamalah seseorang dengan Allah adalah terletak pada adabnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Naam. Hada berkenaan dengan sikap adab yang buruk dan adab yang baik terhadap Allah Subhanahu wa taala. Ada orang yang dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala dengan adab hijab melalui ilmunya. Hatta dia orang agama. Hatta dia orang ahli ibadah. Ya, ada kalanya orang itu dihukum oleh Allah dengan hukuman hijab melalui ilmunya. Melalui ibadahnya. Bukan hanya pada harta dan kekuasaan saja. Ada kalanya orang itu dihukum oleh Allah dengan adab hijab karena ilmunya. Atau karena ibadahnya. Apa kurangnya ibadahnya iblis? Tapi ibadahnya lah yang menyebabkan dia binasa. Apa menyebabkan binasanya siapa itu? Asif bin Ba'ura di zaman Nabi Musa alaihissalam. Salah seorang yang doanya itu mustajab. Salah seorang doanya mustajab. Di zaman Nabi Musa. Dia akhirnya terpedaya dengan harta dan mendoakan kepada Nabi Musa dengan doa kebinasaan. Digunakan peluangnya, kedudukannya sebagai orang yang doanya mustajab, mendoakan kebinasaan untuk Nabi dan Rasul. Macam mana boleh tergamak nak mendoakan kebinasaan untuk Nabi dan Rasul? Sebabkan karena hartanya. Dia tertipu dengan ilmunya, dengan kedudukannya. Dia tertipu dengan ibadahnya. Jadi hukuman berupa hijab ini bukan hanya kepada harta dan tahta, juga kepada ilmu dan juga ibadah. Oleh sebab itu dianjurkan kalau kita berdoa, ya Allah, kalaupun engkau akan menghukum, janganlah dihukum dengan hijab. Karena hijab ini adalah hukuman yang paling berat bagi seseorang karena dia tidak sedar dalam keadaan jauh dengan merasa dirinya dekat. Dia tidak sedar dibenci, merasa dirinya disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah merupakan satu hijab daripadanya. Oleh sebab itu mereka para arifin tidak melihat apa yang ada pada mereka daripada kedudukan sebagai satu nak dibanggakan karena dirinya tidak tahu apa penghujungnya. Hatta mereka dalam ibadahnya. Gal Sayyidina Uwais Al-Qarni, dia jumpa dengan seekor anjing ketika mengambil makanan di tepi jalan. Katanya dia mengatakan kepada anjing, "Hai anjing, nanti akhirat nanti kalau aku lepas daripada sirat, aku lebih baik daripada engkau. Tapi kalau aku tak lepas, engkau lebih baik daripada aku." Dibandingkan dirinya dengan seekor anjing, bukan nak melihat makamnya, tapi melihat di akhirat nanti macam mana. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita ihsan dari Allah Subhanahu wa taala. Tidak diadab oleh Allah. La adab hijab, wala adab yang zahir. Tapi disikapi dengan ihsan oleh Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.